oleng, Bung. Ini pilot abal-abal. Kapten oleng. Aduh bahaya ini pilotnya. Aduh gratis sumpah. Bakul kok. Oh, ada titik baru. Nek batune apik iki trayo. Ya. Langsung. Wah, koplo malu, Bu. Tepuk tangan dulu. Cuaca buruk. Ono reaksi ya. Hei, alan kok gas alan no. Gas. Nah, penting kuat mlaku deh. Belajar. Ah, sampai jatuh di sawah nggak mau Standar ngambil. Kang, belok Kang, gas mono ae. Standar belok se. Sampai jatuh di sawah. Gas nyaman nang awakmu. Ya. Hah? Dia tadi yang cerep nang tuh. Ayo sini. Sawah dikejar nangka, ya bener. So aku. Enggak toh? Gedein gambarnya. Mas sensitif. Munyer. Oh, atraksi. Aja. Atraksi jagonya. Nggak usah atraksi, kayak gini aja udah bagus. Hei, belajar mudun sih. Engko tunggale nek. Dene apik wong pemidul kono. Aduh. Ada. Keken mumet no. Kok ditugen? Ini pilotnya nggak tahu jalan. Betul. Kehilangan arah tuh ya. Ya. Yang melihat. Sekali ya. Halo guys, hari ini akan kita review sebuah pesawat tempur baru guys, buatan RO 1.